Viral Syahril Ramadan di media sosial, di koran kalua Padang Ekspres, Haluan, kemudian baiko ko Singgalang. Beritanyo, Syahril Ramadan manjadi imam di Masjid Bukik Gadang, tarawih sabalun tu mandatangkan musibah. Ampek jamaah laki-laki pingsan, tujuah urang ibu-ibu patah-patah. Kan bayo jadinyo tu. Diakibat apa? Imam terlalu panjang. Jadi tenggang jamaah di balakang. Kami ndak mambawa piti malam kini doh, Ustaz, kecek ibu-ibu ko. Ndak usah piti ibu sumbangan, subang buliah juo sumbangan. Ai lah marinyo. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, kan sanang ati wak denyo. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badriyah. Alhamdulillah, Bapak dan Ibu. تعالى في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad pada suatu malam dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa Palestina, yang telah diberkati sekelilingnya untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Kami. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Maha Besar Allah dengan segala firman-Nya, Surah Bani Israil, atau Surah Al-Isra, atau surah yang ke-17, ayat 1. Yang kita hormati Bapak Ketua beserta seluruh pengurus masjid, angku-angku, datuak niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, ibu-ibu, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, umumnyo yang datang pado malam kini, nan ketek indak basabuik namo, nan gadang indak dibaco gala, ambo hormati, ambo muliakan sadoalanyo. Mudah-mudahan Allah juga memuliakan kita. Amin, ya rabbal alamin. Dan istimewa tantu untuk Pak De yang baru, Bapak dan Ibu yang terpilih. Mudah-mudahan beliau sehat untuk jadi pemimpin awak, amanah untuk jadi pemimpin awak, sahinggo ado perubahan di desa awak andaknyo kapado arah yang lebih baik. Amin, ya rabbal alamin. Walaupun ado di antaro awak ndak milih beliau patang, itu adolah hal yang biaso ajo nyo, Pak. Sebab iko namonyo adolah pemilihan. Nah, kalau pemilihan ko labiah dari sorang, Pak. Ado duo, tigo, ampek, limo, anam. Cuman nan paliang paralu dalam Islam ko, mamiliah ko hukumnyo adolah wajib, indak main-main, walaupun ado urang yang manyabuik, ibu dan bapak, aden ndak ka sato lai mamiliah. Dia ko sato ndak sato den, beliau ka jadi padesa, nan aden ka merdeko jo karajo. Nan awak tantu iyo model itu jo karajo abak kan. Miliah presiden bana awak patang, awak miliah bana wali kota, pak bupati, bagai anggota dewan. Nan awak tantu iyo model itu karajo abak. Ndak ka mungkin sudah mamiliah presiden, sudah itu awak jadi gubernur lah lansuang, kan, ndak ado carito, kan. Nyo paralu di awak, bapak dan ibu, awak ko sato wajib hukumnyo manuruik Majelis Ulama Indonesia, itu awak ikut memilih. Dan indak batua kalau ado urang yang basorak-sorak, umat Islam tu ndak usah bapolitik, tu kurang aja urang tu, tu. Tamasuak awak diota dek urang, Pak, di masajik jan bapolitik, di surau jan bapolitik. Nabi, bapak dan ibu, mangatur strategi perang jo kan, itu di masajik nyo buek, Pak. Jan ka untuak miliah pak desa, lai miliah wali nagari disangka tu, Pak, mamiliah bupati, wali kota, lai, atau gubernur tu, Pak, mangatur strategi perang, kemudian ekonomi Islam itu diatur oleh Nabi di masjid, Pak. Jadi, jan sampai ndak sato jo awak miliah ko, ado jo apak ndak sato miliah ka baa patang, kan? Ibu-ibu ado jo ndak sato miliah. Sia piliah tu tasarah di apak jo ibu. Nan pentiang nyo amuah ka masajik, taat baagamo, paralu dek inyo Islam ko, Pak. Itu yang harus awak piliah. Nah, walaupun apak kanduang ambo, Pak, mande kanduang ambo maju jadi anggota dewan nyo ko, maju untuak bupati Sangka, Pak, tapi nyo ndak solat doh, Pak. Pampok, pamaliang, pancilok, panduto, rabuik, rampe, curi, maliang, tipu, tepok karajonyo, Pak. Jan ambo piliah urang gaek ambo tadi tu, ah. Urang ambo piliah urang tarawih tu, ah, bayangan dek, Pak. Nah, syaratnyo, ranking satunyo adolah agamo. Nah, iko kadang-kadang ado jo awak nan takicuah baru, Pak. Ado calon tigo, ampek, limo, kan, ko kawan ko lah taat baagamo ko, Pak. Bisuak ka mamiliah, kan, malam kini datang urang ka rumah awak, Pak. Nyo agiah baju kaos lai, pitih 20. Ha, kan ado lo nan model itu, tu kan. Ha, mudah-mudahan di kampuang awak ndak ado tajadi model itu, tu. Dek pitih 20, Pak, dek baju solai tu kan, alah batuka jo, ndak jadi Syahril Ramadan tu bapiliah dah, kan. Padahal lah baniaik lah, dan dia miliah Syahril Ramadan nyo ko. Dia, inyo elok, irama imamnyo lamah, wiridnyo ka mama, dek den katuju inyo. Lah model itu baniaik mamiliah Syahril Ramadan, kiro malam kini datang urang jam 1 sampai jam 4 bisuak, Pak. Nyo agiah baju kaos solai atau pitih 20 sampai 25. Lah batuka jo tagak awak, Pak, lah nan lain jo piliah tu. Dia ko pitih 20 ribu. Ha, itu mako basuo lagu mandendang anak lamo tu ko. Baambai-ambai babuah ruku-ruku, diungkuak pitih solai 5 tahun konai tipu. Nah, 5 tahun lah konai tipu, dia apa, kan? Dia bapak dan ibu, dia buek ambai-ambai tadi tu, ha, babuah ruku-ruku. Diungkuak pitih solai, 5 tahun awak konai tipu, bayangan. Nah, malam kini awak bersyukur dahulu kepada Allah jo kalimat alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Walaupun bapak dan ibu jamaah, tadi Pak De manyabuik, Pak Pangurus manyabuik, "Onde Ustaz, ndak bara kami datang malam kini ko doh Ustaz, ya ko hari hujan." Nah, ambo itu nan ambo khawatiran, ambo telepon Pak De tadi kan. "Hujan ndak di arah Talawi tu, Pak De?" kecek ambo kan, ambo telepon dari Sangka. Soalnyo di Sangka ko labek. Kecek baliau, "Tadi iyo agak hujan saketek, kini renyai-renyai saketek. Maju sajolah, Ustaz." Kan itu kecek baliau ko tadi kan. Dek baliau ko, Pak, ambo ndak tahu yo, baso baliau tapiliah apo. Nah, jan gara-gara itu doh, Pak, hanyo tapiliah mako dikareh. Jadi ndak ado sampai main kue itu, tu, Pak. Nah, jadi ko hujan ko alasan paliang tapek dah, Pak. Bahkan katiko solat subuah bisuak, Pak, solat subuah, angin kancang, patuih kareh, kemudian urang azan di masajik ko, dianjurkan muazin tu mambaco dah as-salatu khairum minan naum dah, Pak, dianjurkan mambaco kalimat ya. Shallu fi buyutikum. Oi, ka Kak Suna, Kak Suni, Kak Inon, Kak Imai, Kak Baiti, Kak Lela, Kak Nian, Radiatun, Baidan, Nolaili, Noraya, Mak Etek, Mak Adam, Mak Anga, Mak Itam, kan? Ndak usah kini solat di masajik ko, ah. Solat sajolah di rumah awak sorang-sorang. Karano apa? Angin kancang, batuih kareh, kemudian ribuik ndak saketek katiko itu tu, Pak. Ndak ado mentang-mentang awak ketua pengurus masajik tu, Pak. Nah, angin lah jaleh kancang, jalan licin ko, Pak, kan? Aden kan ketua pengurus masajik, aden barangkek je ka masajik, Pak. Gadang resikonyo, Pak. Kok nyantang robah baiko ko batang karambia, Pak. Jatuah durian, Pak. Biaso durian masuak iko ko, kini kapalo nyantang dek durian ko kan. Apa kiro-kiro ko kan? Ah, bapak tiri anak awak dinyo. Ah, mako kalau ado risiko, solatlah kita di rumah kita. Nah, kalau kini awak baa, lai ado risiko datang kamari ko, ujan lah baranti nyo, Pak. Angin dah ado lai, Pak, ya. Ah, mudah-mudahan nan datang kini ko, iko adolah calon-calon panghuni sarugo. Amin ya rabbal alamin. Kan? Jan calon panghuni sarugo sajo, Pak. Yo manghuni sarugo wak lah nyo, kan? Amin ya rabbal alamin. Janiah aianyo Batang Pasaman, tapian mandi urang mudo-mudo. Nan datang kini adolah urang-urang yang bariman, insya Allah bisuak di akhirat masuak ka dalam sarugo. Eh, ndak bara urang baco amin. Ulang baliak lo, untuang-untuang masuak ka dalam sarugo. Amin ya rabbal alamin. Salawat buat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buat keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, tambah juo beko urang-urang yang setia mengikuti ajaran-ajaran beliau, Pak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jan dak amuah lah Bukik Gadang namonyo tadi, kan? Jan dak amuah lah awak di siko ko berselawat kepada Nabi, Pak. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Nah, sesungguhnya Allah, para malaikat, Allah yang menciptakan langit, Allah yang menciptakan bumi, nan ado di langik Allah yang ciptakan, nan ado di bumi Allah yang menciptakan, ibu dan bapak jamaah. Itu tu yang Sang Khalik Pencipta tadi tu, Pak, tamasuak Muhammad yang diciptakannyo. Allah sendiri berselawat kapado Nabi, bayangan lah tu. Allah, Pak, yang mencipta langit, Allah yang menciptakan bumi, Pak. Sagalo nan di langik, sagalo nan di bumi tu, apo? Sia yang menciptakan? Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Allah yang ciptakan ibu dan bapak. Allah sendiri berselawat kepada Nabi. Wa malaikatahu, para malaikat nan indak ado badoso, Pak, itu juga berselawat kepada Nabi. Kini awak urang Bukik Godang, urang-urang banyak doso je nampak. Bapak banyak-banyak doso, kan? Ibu-ibu model itu lah, banyak doso ko. Kan, cari Ramadan ko, Pak, banyak lo doso ko. Ndak amuah berselawat kapado Nabi. Ah, tu iduik takabua namonyo, sombong, angku, sok onge namonyo. Samantaro awak manusia ko, kalau disangka ambo sabuik, awak ko ndak ado nan godang doh, Pak. Bagodangan. Oi, bagala datuak awak, Pak, tu bagodangan, tu sia nan bagodangan, Pak? Kanakannyo, ketek diambah gadang, randah dianjuang tinggi. Ndak gadang ge datuak doh, Pak, kalau ndak diikon dek kanakan tu, picayolah, Pak. Nah. Pade ko godang nyo gandak, wak godangan, wak piliahnyo patang contohnyo, Pak, kan? Bagodangan, Pak. Pak desa bagodangan, wali nagori bagodangan, pak camat bagodangan, wali kota, bupati bagodangan, gubernur bagodangan, presiden bagodangan jo dewa, walaupun kurui badannyo. Yo ndak bagarah, walaupun kurui badannyo, ko, Pak. Wak ndak tahu manau, ndak namo urang jadi baco dek wak, ko, Pak. Namo Pak Desa kurui badannyo, bagodangan dek wak, Pak. Camat kurui badannyo, bagodangan dek wak. Wali kota kurui badannyo, bagodangan dek wak. Gubernur kurui badannyo, bagodangan. Presiden, Pak, walaupun kurui badannyo, bagodangan jo dek wak. Lai godangnyo, indak. Nan godang adolah Allah. Nah, itu mako tadi baa ko kawan ambo babao. Tuanku baliau ko. Ya, Malim Sakti, Pak, YouTuber lo tu. Tadi nyo kan, apo wak, cek Buya, keceknyo dah, keceknyo. Jadilah barangkek, wah. Di ma jadwal Ustaz kini? Ambo jadwal ambo di Talawi, di Bukik Gadang. Apo wak, cek, ceknyo kan. Ah, tu mako pakai-pakai iko bagai kini. Jadi, agak galak, Pak, saketek ko kalua di YouTube, Bapak, kan, dah, Pak? Agak galak gitu. Kan saketek jan buduik-buduik nyo. Bisuak kan ditonton dek cucu jo anak abah. Di apak den mambuduik panjang je, keceknyo, kan. Ndak pernah senyum dah. Padahal lah masuak kamera mah, internasional mainnyo je, Pak. Ha, di dunia, Pak, eh. Di akhirat belum tentu. Ibu dan Bapak jamaah rahimakumullah, jan ndak amuah awak berselawat kapado Nabi tu, ah. Nabi tu, ah, Allah yang manggadangan. Kalau awak, awak nan manggadangan ko, Pak, dari awak ka awak ko. Mako, katiko takbir tu, ah, disusun jari nan 10, Pak, ditakuakan kapalo nan ciek, babaco kalimat takbir. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Bilo intinyo awak maraso ketek ko? Katiko awak sujuik tu. Ha, tu nan basusun jari tu. Tacaca kaniang, tacaca iduang. Pinggua tampek buang aia gadang awak bangkek katiko itu tu, bayangan. Biaso nan paliang tinggi ko kan kapalo, Pak. Kapalo ko, ah, cubo lawai kapalo ko, Pak, Pak. Angek palinyo mah. Tapi kalau bati ambo, Pak, sipak ndak baa bana, kan? Pak, patiang bana pinggang ambo ndak baa bana, Pak. Tapi kalau di iko nah ambo dek pade kapalo ambo beko ko, kan? Ambo angek dek nyo tu. Ambo lawan pade, walaupun ambo ndak urang siko, Pak. Ndak talok dek ambo ko, ambo pakai nan lain beko. One by one, two by two. Ndak talok malawan, ambo pungkang jo batu. Ha, macam tu. Ha, tu. Katiko apo, Pak? Kapalo ko nan digaduah dek urang. Ha, kini kapalo nan awak bangga-banggaan salamo ko, Bapak dan Ibu, batakuan ka bawah. Bayanglah, bacacahan kaniang ko, Pak. Ko kaji ambo samo baliau di Koto Nan Ompek dulu. Kan di Koto Nan Ompek, Pak. Ambo pun ragu-ragu, baliau ngamek-ngamek, ambo senyum-senyum lagi tadi. Kan? Ha, tu salah ambo, kan, takana ajo ambo Ustaz keceknyo, kan. Wajah lah tabayang, lupo-lupo ingek, Bapak mohon maaf, ambo di Koto Nan Ompek di Arafah, keceknyo, astagfirullah, ya. Ah, samo kami dulu, Bapak dek ambo, samo-samo urang Payokumbuah kami, Pak. Ah, kan? Nan ambo Lubuak Silang, baliau itu, kan? Ah, di sinan dakek SMK tu, Bapak dan Ibu. Kalau ambo di Lubuak Silang, Pak, dakek rumah dinas bupati bana ambo, Pak. Oh, ko Masjid Istiqlal ko, ko rumah dinas bupati ko. 9,5 tahun ambo sinan tu, Pak, eh. Asa ambo bukak tampek lalok ambo ko, ah, nampak sakali rumah dinas bupati di muko tu. Kalau ambo samo bupati tu ndak main-main doh, Pak. Ambo kenal elok samo jinyo. Tahu bana samo jinyo. Nan ka inyo ndak tahu manahu samo jinyo. Tu beda. Kan? Nan awak kenal elok samo jinyo, Pak. Tahu bana samo jinyo. Nan inyo, Pak, ndak tahu manahu samo jinyo, Pak. Nah, Ibu dan Bapak jamaah rahimakumullah, babacolah katiko tacaca kaniang, tacaca iduang awak, basusun jari nan 10, diangkek pinggua tampek buang aia gadang awak ko, Pak. Babacolah katiko itu tu, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Bara kali baco siko ko, Bu? Anam kali, kalau duo kali sujuik awak. Nah, kalau duo kali sujuik awak, cuma sakali sujuik, Pak. Ayo, tigo kali, kan salah, Pak. Nah, model sujuik tu anam kali tu lah. Buliah kita baca agak panjang, boleh. Kalau kita sujudnya sujud terakhir, kemudian ibu dan bapak kalau awak solat sendiri, atau agak lamo lah sujud saketek. Jan katiko awak jadi imam, Pak. Lamo bana sujuik awak, kan? Tadi cigok dek jamaah dari balakang. Baa ka imam ka pingsan mati tu, Pak. Nah, jadi imam ko, Pak dan Ibu jamaah, ayo manenggang-nenggang jamaah ko paralu awak ko, Pak. Paralu awak manenggang jamaah ko. Mako, Bapak dan Ibu, peristiwa Isra Mi'raj ko intinyo adalah solat. Ado awak solat-solat sorang, ado solat bajamaah, ado imam, ado makmum, ado nan talambek. Apo namonyo tu? Mabuak. Masbuk, ya, masbuk, ya. Kok mabuk, ya, ya. Masbuk namonyo, Pak dan Ibu. Jadi imam ko caliak ka balakang dahulu ko, kan? Sabalun jadi imam ko, caliak ka balakang dahulu. Ha. Rapat dan luruskan saf. Kalau dahulu batambah apa? Rapat dan luruskan saf. Tumik disamakan. Kalau tibo di kini ko batambah lo ciek lai ko, Pak, sabalun Covid ko. Rapat dan luruskan saf. Tumik disamakan dan HP tolong dimatikan. Ha, ko paralu HP ko, Pak. Sebab ambo tahun 2000, Bapak dan Ibu, baru pakai HP, kan. Awal tahun 2000 tu ambo wirid di Masjid Baitussalam Payakumbuah tu, Pak. Wirid Magrib sampai Isya. HP ambo baru tadi ambo tarimo jam 4 sore siap salat asar, Pak. Mamatian alun pandai, ambo lai, alun pandai ambo katiko itu, tu lah, Pak. HP simen C35 tu, Pak. Tinggi antennyo di siko, Pak. Ha, ambo sabuik lo lah, madok ambo ka balakang sabalun solat tu kan, madok ka balakang. Rapat dan luruskan saf, tumik disamakan, dan HP tolong dimatikan. Ha. Kiro ambo jadi imam, Bapak dan Ibu, rakaat partamo aman. Rakaat kaduo terkendali. Rakaat katigo aman terkendali. Rakaat kaampek lah mulai manggarik-garik saku boko, kan? Hanyo getaran ajo sajo lah. Siap itu lah mulai tadanga musiknyo. Makin lamo, makin kareh, Pak. Lagunyo Terajana pulo. Terajana tu lagunyo tu. Ha, bayangkan tu, lah merah talingo ambo, Pak, lah caro itu gitu. Sampai ambo salam ka suok, salam ka kida, ibu dan bapak jamaah rahimakumullah, baa caro nan rancak beko, kecek ambo. Biaso ambo pimpin badoa makmum ko, Pak. Sakali tu ambo bae jo manakui talingo ambo lah merah. Sabab awak siap manyabuik matian HP, nan awak nak matian. Bukan lupo mamatian, alun pandai lah, tu bayangkan. Nah, akhirnyo bazikir-zikir jo, balamoan zikir ko teh kan, biaso bacapekan jo. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Aku balamboan. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lamoan lah doa, tapi mato ka balakang labiah pulang urang sajo. Ambo pakiroan jo dari masajik tingga sorang sajo kan. Udah pulang lah sado, Pak. Kalau lah pulang lah sado tu ndak manarimo amplop. Walaupun ambo ndak paralu amplop, tapi mah kamari ni ambo ndak paralu amplop, ambo apa? Ha, kan? Cuma isi tentu yo paralu. Kan? Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Jadi, bapakiroan urang lah pulang sadoalahnyo, solat lombo duo rakaat lai, solat sunat rawatib namonyo. Salam ka suok, salam ka kida ko. Alhamdulillah, urang ndak ado lai. Pas ambo madok ka balakang, Pak, baru ka mota tu garin ko, mancogo ibu-ibu di baliak sukiran duo tigo urang kan. Bara nomor Buya, Buya, keceknyo. Talingo ambo lah merah, kecek tu. Doa nomor ambo, ambo. Iyo sibuk bana, Buya, sadang imam ado jo urang manelpon baru, kecek. Siap itu iyo baparaluan bana mamatian HP tu. Jadi, maninggang jamaah ko paralu, Bapak. Jan beko ko, Bapak dan Ibu jamaah, awak jadi imam ko, kan? Mentang-mentang awak juara talawi sabalun ko, Pak. Bismillah jo, Pak. Ampia 21 datik lai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Labiah lah 27 datik nyo, ya. Itu baru bismillah, Pak. Alun masuak Al-Fatihah tu. Surek, Pak. Yasin lah dibaco sampai surah. Ah, bisuak juo viral Syahril Ramadan di media sosial. Di koran kalua Padang Ekspres Haluan, kemudian baiko ka Singgalang. Beritanyo, Syahril Ramadan manjadi imam di Masjid Bukik Gadang, talawi Sawahlunto mandatangkan musibah. Ampek jamaah laki-laki pingsan, tujuah urang ibu-ibu patah-patah. Kan bayo jadinyo tu. Diakibat apa? Imam terlalu panjang. Jadi tenggang jamaah di balakang tu. Kadang-kadang Syahril Ramadan ko, Pak, jadi imam salah ko. oleh jamaah, biaso sajo nyo, Pak. Pelajaran a dapek dek awak di sinan tu? Imam sajo sadang bahubungan lansuang awak jo Allah, Pak, salah, buliah dikritik. Apo lai Pak Desa bisuak. Yo, ndak dia jadi juo. Jadi, kalau ado saran, kritikan tu, wak tarimo. Kalau lai rancak beko ko, wak lakuan. Kalau indak, kecekan, awak musyawarah dulu Pak Datuak. Itu teorinyo. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Kini peringatan Isra dan Mi'raj namonyo, Pak. Ambo ndak baranti doh, Pak. Sajak tanggal 20 dulu, Pak. Lah kaliliang lah, Pak. Alhamdulillah, patang ko baru pulang tu dari Kuamang Kuniang. 15 ari di balakang, Sungai Guntung namonyo, Pak, Tembilahan. Insya Allah, kan minggu bisuak ko, tu lah dikirim lo spanduk tadi, Ibu dan Bapak, di kilometer 4, Kota Perawang. Ha, jadi ka baliak lah. Ado urang kampuang ambo sinan, Bo. Telepon lah nyo, Pak, tanggal 28 Syahrul Ramadan di Masjid Ikhwan, Perawang, yo. Tanyoan suah. Suruah foto ambo dinyo. Ha, kiro kampuang iyo mah, atau tang sajo, Pak, yo. Nyo ado kecek nan urang tu kadang tak, Pak. Cuman nan itu tu alun barangkek dah, Pak. Tanggal 28, Pak. Untuang-untuang sehat jo badan apak, sehat jo badan ambo, kan? Amin ya rabbal alamin. Berang ibu-ibu kami, Pak. Ibu-ibu sehat lo. Amin ya rabbal alamin. A guno mamperingati Isra Mi'raj ko, Pak? Jaddidu imanakum, untuak maningkekan iman awak ko, Pak. Salamo ko awak ndak solat doh, Pak. Mulai bisuak awak solat lai. Salamo ko awak ndak bajamaah, mulai bisuak awak bajamaah lai. Salamo ko awak ceke, pilik, jaguang, mulai bisuak awak dermawan paragiah. Lah lalu ka Tidiang mintak sumbangan dek awak ko, Pak, lah tigo kali ko, Pak. Pai ciek, pulang ciek. Ha, ado lo urang talambek, baliak dah, Pak, kan. Jan ka maisi awak lai, mancaliak ajo ndak amuah kawan lai, Pak. Ha, tu cekek, mulai kini ko, awak amuah magiah lai. Onde baa caro lah, Ustaz. Ha, kecek Ustaz dahulu kaji di GOR tu, di lapangan futsal tu takana ajo di kami ko. Urang nan baimpak tu dakek kapado Allah, dakek kapado malaikat, dakek ka sarugo, jauah dari narako. Urang nan ceke tu, jauah dari Allah, jauah dari sarugo, jauah dari malaikat, dakek ka narako. Sayang kami ndak mambawa piti malam kini doh, Ustaz, kecek ibu-ibu ko. Ndak usah piti ibu sumbangan, subang buliah juo sumbang. Jadi subang buliah juo lah, Ustaz. Kaluang bagai dah buliah, Pak. Kan buliah, Pak. Ko cincin bagai buliah. Wah, dah ndak mambawa piti namonyo. Iyo sarugo ibu atau ndak? Oh, iyo, ndak ado masalah. Atau bebek ke buliah aja. Pak Ketua, kecewa kan, dia pun ado manyumbang dia 300 malam kini ko, Mak. Ha, cuma dek piti ndak bao, bebek ko, ha, bilo ko, besok bayar. Ha, buliah bisuak ka bayar kan. Cuma batanyo urang bisuak ka rumah awak, bilo bao ka bisuak, pi bebek ndak bisuak bayar keceknyo. Datang lo kawan hari Sabtu, Pak. Bilo bayar? Pi besok bayar, hari Minggu ndak jadi lah. Ah, ndak ado, ado kirak kan jadi. Maniayo urang namo. Nah, ibu dan bapak, maningkek iman awak ko, pi ndak maningkek iman apak, ndak maningkek iman ibu, ndak maningkek iman Syahrul Ramadan. Percuma mamperingati Isra Mi'raj. Payokumbuah Koto Nan Ompek, basimpang jalan ka Limbonang. Jalua dusuak ikan dak dapek, badan lah latiah jo baronang. Rancak nonton SCTV je, Bu, ni. Rancak siarannyo, Bu. Ah, siarannyo kini, Bu, dak ado nonton-nonton tu, Bu. Nah, kalau jarang nan Bu nonton. Baa dak nonton, Bu, iyo dari gilo pai je taruih, Pak. Nah, ya. Ibu dan bapak jamaah, jalua dusuak ikan dak dapek, badan lah latiah jo baronang. Hari dingin wak barangkek jo ka masajik, tapi iman awak ndak maningkek. Salamo ko bapak dan ibu jamaah ndak elok awak jo anak yatim, mulai bisuak awak elok jo anak yatim lai. Salamo ko ndak amuah magiah makan fakir miskin, mulai bisuak awak magiah makan fakir miskin lai. Salamo ko awak bagunjiang ampek kali sahari, mulai bisuak awak tigo kali sahari. Itulah maningkek iman. Biaso gunjiang ampek kali sahari ko, Pak. Kini peringati Isra Mi'raj, kan? Tigo kali gunjiang lai. Peringatilah bisuak tahun baru Islam, duo kali bagunjiang lai. Peringatilah Maulid Nabi, sakali bagunjiang lai. Kalau baranti, ndak tolok dah awak yo, Bo. Nah, kan iyo kecek pun, ndak tolok keceknyo, kan? Nah, mako bapak dan ibu jamaah, porsinyo awak kurang. Nah, itu gibah istilah agamonyo. Apo lai peristiwa Isra dan Mi'raj ko, peristiwa luar biasa ko. Kalau ndak kuek iman manusia, kalau bapak dan ibu indak batuhan awak kapado Allah, Pak, indak barasul kapado Muhammad, awak ndak yakin ge peristiwa Isra Mi'raj ko. Di kejadiannyo luar biasa. Bayanglah dek Pak tu, Nabi barangkek sekitar jam 12 malam, Pak, dari Masjidil Haram Makkah ka Masjidil Aqsa Palestin. Naiak ka langik partamo, kaduo, katigo, kaampek, kalimo, kaanam, katujuah, sampai di sinan tu baranti samo Jibril, Pak. Muhammad sajo Mi'raj ka ateh sorang lai. Ibu dan bapak jamaah rahimakumullah, dari Masjidil Haram Makkah ka Masjidil Aqsa Palestina, naiak ka langik partamo, kaduo, katigo, kaampek, kalimo, kaanam, katujuah ko, sampai Sidratil Muntaha. Baliak Nabi ka bawah, bapak dan ibu. Barangkek jam 12, jam 3.30 lah tibo Nabi di bawah baliak. Hah, bara capek parjalanan lai masuak di aka awak kiro-kiro. Ndak masuak bagai di aka awak. Ambo sajo kamari tadi duo kali Pak Desa ko nelpon, Pak. Lai talambeknyo batua. Ambo rencana ambo tadi, Bapak dan Ibu jamaah, kalau bisa anak ambo baazan siko mah kecek ambo. Kiro tibo siko Bapak dan Ibu urang lah azan, Pak. Akan talambeknyo ambo tibo siko. Nah. Bayanglah dari Masjidil Haram Makkah ka Masjidil Aqsa Palestin. Langik partamo, kaduo, katigo, kaampek, kalimo, kaanam, katujuah, Sidratil Muntaha, baliak ka bawah, baliak. Barangkek jam 12, jam 3.30 lah tibo di bumi ko. Bara jauah parjalanan. Ibu-ibu lah ado jalan-jalan ka langik partamo. Dawek lah alah tu alun. Alun aleh, kan. Kalau ambo jan ka langik partamo, apa? Karano lain jo ambo cubo bapak dan ibu mutah ambo dinyo. Kama ambo jalan-jalan ka langik-langik tu. Kebetulan ado nan tasalek katiko tu di dalam, ya. Kanai langik-langik ambo ko, bah. Malompekkan baka tadi kalua liak bayangan lah, kan. Dek mutah awak dinyo. Tu ka langik-langik, alun ka langik, kan. Jan awak sangko aden lah naiak Garuda, mah lah naiak Merpati, Sriwijaya bagai, Lion lah pernah aden naiak ko mah, aden lah pernah ka langik tu. Itu ndak langik doh, Pak. Caliak Kamus Besar Bahasa Indonesia. Itu adalah batas pandang manusia. Lah, bukan langik. Nah, itu mako Allah mulai dalil peristiwa Isra Mi'raj tu, ibu dan bapak, surat Bani Israil tu, atau surah Al-Isra tu, atau surah ka-17 ayat 1 tu, dengan kalimat subhana. Nah, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul. Lai dapek, Bu, ndak? Lai dapek atau ndak? Lai, kalau lai, sambuang. Innahu huwas samiul. Alhamdulillah, lai banyak nan dapek siko ko, Pak. Nyato nan indak dapek, cuma gaya-gaya dapek tu, itu apa? Innahu huwas samiul. Keceknyo. Padahal nyo ndak dapek, nyo ndak apa. Ayat Allah kok. Ado nan ingin baco lo, mako den baco. Oh, ndak usah dibaco, simak sajolah. Kalau urang lain baco ayat Allah tu, kalau ndak dapek, apa? Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kata Allah, kok tadanga di awak urang lain mambaco Al-Quran, Pak Desa baco Al-Quran, ambo danga, ambo baco Al-Quran, apak jo ibu danga ko, ah? Bapak dan ibu, fastami'u lahu. Bauntuanglah urang nan mandanga ko, Pak. Ambo nan mambaco dapek pahalo, apak jo ibu nan mandanga dapek pahalo. Ambo masuak sarugo, insya Allah apak jo ibu masuak sarugo. Ambo dapek barokah, apak jo ibu dapek barokah. Ambo dapek nikmat, apak jo ibu dapek nikmat. Tapi kalau ambo dapek teh talua beko, Pak, apak jo ibu manonton sajo. Lai ado pacah talua ka pado dah. Hari ujan dah. Hari putiah je dapat kan, latak lah aia putiah tu, sekolah je. Kalau payah nan teh talua hari ujan tu, eh. Ha, aia putiah je lah latak je. Nah, ambo ndak mintak bagai doh, Pak, eh. Cuma kalau ndak bayia kan ndak talok doh, Pak. Parau suaro ambo inyo bisuak tanyo inyo, Pak, kini lai lamak je jalan oto ko kan. Ha, cuma bisuak, Pak, itu nak tanyo inyo, barinyo. Ambo dari bisuak aja dari desa ko, ah. Kalau lah datang aia sekitar wirid di Talawi tu, Ustaz, keceknyo, pituah ambo jan lupo. Ah, pituah Pak Desa, Pak Desa, kecek ambo, napasu jan dipaturuikan, salero jan ditahan-tahan, kecek. Jadi, daripado manahan salero, ayo minum bos ketek dulu. Nah, ibu dan bapak jadi maningkek iman. Itu gunonyo, Pak. Kalau ndak ado maningkek iman, ndak picayo ge wak Isra Mi'raj ko doh. Mako urang-urang kapia tu masih moyak kini dah. Nabi tu iyo Isra Mi'raj kecek urang kapia. Iyo. Cuma baa, rohani sajo barangkek, jasmaninyo masih lalok di ateh tampek lalok. Kalau lah bapisah nyawa jo badan, dia urang jo namo. Nah, awak yakin kok? Yang maundang Isra dan Mi'raj ko, Pak, Allah ko, kehendak Allah ko, atau permintaan Muhammad ko? Kehendak Allah atau permintaan Muhammad? Oi Allah, kalau Engkau yang bana sayang ka ambo, tolong perjalan jo mi'rajkan ambo, ya Allah. Lai pernah Muhammad ngecek model tu? Ndak pernah. Tapi kehendaknyo kehendak Allah. Kalau Allah nan bakehendak apa? Mangampek jam ko, 2 jam bisa putuih perjalanan tu, Rina. Nah, mako awak yakin, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Nah, itu mako Allah mulai dengan kalimat subhana, maha suci Dia Allah. Jadi, sesuatu nan mambuek awak tacongang, mambuek awak heran, Pak, eh, itu tetap awak baco baiko ko, subhanallah. Nampak sesuatu nan mambuek awak heran, Pak. Pai awak ka kabun binatang tu, Pak, kironyo batambah gajah tigo ikua lai kadang-kadang, Pak. Nampak dek awak ko, subhanallah, subhanallah, tacangang awak mancaliak. Dahulu bapak dari ibu ambo pulang wirid dari Kolok tu, Pak. Pas pulang wirid, bapak dan ibu jamaah rahimakumullah, kawan sudah mangaluan ula gadang bana dulu dapek kanyambatan tu. Tahun bara dulu tu? Ha, kan? Pas ambo pai wirid bana ka sinan, pai urang sadang rami kan sore tu, eh. Penasaran ambo, bapak dan ibu jamaah, pulang wirid ambo di Kolok tu, ah, barangkek ka kantua Kapolsek ko kalau ndak salah ambo dulu. Ha, di sinan, wah, rami gadang pado iko, ko lai, Pak. Ambo tu mancaliak, ya kan. Subhanallah, maha suci Allah. Nampak dek awak ula gadang bisa awak dakek kepada Allah dengan kalimat zikir, subhanallah. Ado lo jamaah, bapak dan ibu, di Koto Nan Ompek lo, Pak. Pekan Sunoyan, Pak. Di balakang Masajik Bulakan Balai Kandi tu, Pak. Ado pisang buai rukuak model ko, Pak. Nah, ambo wirid lo di sinan. Ambo tingga di Labuah Silang, kan. Ambo caritoan subuah tu ka ibu-ibu apa-apa. Di Koto Nan Ompek, ado pisang rukuak, iyo bana ajaib, bo. Penasaran ibu-ibu ko. Pai wak ka sinan maraton kini, Ustaz, keceknyo. Maraton basamo-samo sinan tu, Pak. Ambo caliak ko, kan. Eh, subhanallah, kecek ambo. Bajangguik lo ka bawah pisang tu bayangan, Pak, kayak urang rukuak bana. Dapek lo awak pahalo mancaliaknyo, Pak dan Ibu jamaah. Subhanallah dibaco. Tapi kalau urang nan indak tahu itu adolah ladang ibadah, ladang pahalo, mano baco? Baru jo nampak dinyo, mano baco tu? Onde, onde. Ha? Ha? Ado nan mancang baluik langsuang, ke? Kecek kuciang dek inyo. Mancang baluik dek inyo, kan? Itu ladang ibadah dengan kekuasaan Allah tajadi bamacam-macam. Ha, mako yang aneh baco subhanallah. Kalau awak buek doso, dibaco astaghfirullah. Ndak tangkek meja ko dek ambo dibaco la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ha, itu zikir nan kalua. Nan kaduo, a guno Nabi ko diparjalankan, linuriyahu min ayatina, untuak mancaliakan tando-tando kebesaran Allah. Jauah bajalan, banyak diliek, lamo iduik, banyak awak rasokan. Bara jauah parjalanan Nabi tu. Nah, bahkan katiko naiak dari Baitul Maqdis tu, kato bapak dan ibu jamaah, ko kisah lai ko. A yang nampak dek Nabi ko, dites Nabi ciek dahulu. Nan ciek diagiah Nabi ko susu. Nan ciek dilatakan tuak ibu dan bapak. Nyo suruah piliah oleh Jibril, "Wahai Muhammad, ko ado duo minoman mah, nan ciek tuak, nan ciek susu. Piliah apo engkau, Muhammad?" Ndak ado bagai ragu ibu dan bapak. Muhammad lansuang maambiak susu katiko itu. Nyo pagaran dek Jibril, "Rancak na tuak, Muhammad, ari lah tangah malam ko. Tangah malam ko lah dingin, Muhammad. Tuak ko lai angek badan dek nyo ko." Muhammad tahu dek rantiang nan ka mancucuak, dahan nan ka maempok, bah. Takilek ikan dalam aia, lah tantu jantan batino jo dek Muhammad tu. Ah, jawaban Muhammad, "Saya tidak akan pernah pilih yang namonyo khamar atau minuman yang mamabuakkan, bah. Karano apo? Iko adolah sumber segala kemaksiatan." Urang asa lah mabuak tu lah halal sado dinyo. Picayolah, Pak. Ha. Asa lah mabuaknyo, Pak, alah galak-galak sorangnyo, tu halal sajo sadoalahnyo jo. Jo kotak-kotak masajik tadi buka agak halal jo dinyo, Pak. Mambunuah urang biaso jo dinyo, Pak. Mamparkosa urang biaso jo. Dia ko utaknyo tu ndak sadar lai. Amode tu bana haram badariangnyo, Pak, tentang khamar ko. Ade kawan, Pak. Balengkaran patang ko. Bacabuik kadian dia. Mano bacabuik, Pak? Ha, perpres ko nak bacabuik, lampiran mano bacabuik. Ah, bayanganlah, Pak. Tapi ko rasio ko, Pak, deh. Siko nan babaconyo, Pak. Di tampek lain boyak taruih. Kalau ado urang tasingguang, alhamdulillah. Kalau ndak, pakak namonyo itu. Jadi lah jauah-jauah sabalum iko, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, yang khamar itu tetap haram. Nah, ado juo dalil dek awak kini ko. Kalau untuak ubek, bahaya. Walaupun satitiak, banyak nan halal untuak ubek, manga nan haram tu awak pupua, Pak. Berang ko jadi. Kan banyak nan halal untuak ubek ko, Pak. Ha, mako, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, Pak, jauhi itu, itu perbuatan keji itu mah, perbuatan jan ka ambo madok setan, jan ka nan lain madok. Tibo setan basamo-samo nyo madok setan, itu kawan. Nah, itu adalah perbuatan keji dan perbuatan setan. Nah, mako awak memang percaya sangat sama Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemampuannyo. Dan awak pun disuruah pikia dek Allah. Allah lah mancukuakan awak sadoalahnyo. Basalawat lo awak kapado Nabi ko, andaknyo lo, Pak. Kok ado jo, Pak. Lah mode itu kelahiran Nabi, lah mode itu dakwah Nabi, lah mode itu perjuangan Nabi, ado jo nan indak amuah basalawat. Nah, paliang kurang awak baco ko, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," awak jawab, "Sallallahu alaihi wasallam." Kan? Oi, awak ko, kelompok BKMT, kelompok Yasin, dek lah lamo indak. Aden kami pakai selawat Badar, buliah selawat Badar, bagai. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Nah, kan lamak bunyi, coba, ya kan? Atau irama nan anak-anak kini ko, Pak? Nyo tuka irama salawat Badar tu kini, kayak si Anisa ko, kan? Si Ridho samo si Amin ko, ha? Ha, kan? Ah, itu lamak irama dinyo kini, Pak. Ah, irama dinyo. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, kan sanang ati awak dinyo. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya. Alhamdulillah, Bapak dan Ibu, untuang-untuang dapek syafaat awak bisuak katiko di ari akhir tu, Pak. Amin ya rabbal alamin. Singkek carito, ibu dan bapak, setelah itu ado lo kisah yang antik yang dicaliak dek Nabi, yang sasuai tadi, linuriyahu min ayatina, mancaliakan tando-tando kebesaran Allah. Ado apak-apak atuak lah gaeknyo, Pak. Kalau urang lah gaek tu nyo lah tuo, Pak. Mang lah tuo nyo, jalannyo lah bungkuak, pipi lah cakuang, ha. Mato lah tabudua kalua, Pak. Bababan di kapalo katiko itu, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, Pak. Ado baban di kapalonyo ko, ah. Dek baban di kapalo ko, Pak, ah, lepainyo deknyo. Tapi nyo tambah baban ciek lai di kudua ko. Ado jo baban ciek lai nyo pawian di pinggang ko, Pak. Pawian lai tantu, Pak. Mana tahu ko diikat jam bagai di siko. Di siko ndak pawian ndak, Ustaz. Kami baik ya. Bakabian lo di pinggang ko, Pak, bakabian, bapawian lo di pinggang ko, ha. Ado jo baban baru, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Inyo ambiak jo taruih. Ndak amuah urang maagiah baban ibu dan bapak. Nyo agiah urang pitih ko, nyo agiah baju urang, sembako sagalo macam bagai, Pak. Supayo baban tadi diagiahan ka inyo, inyo nan mambawa. Padahal baban di kapalo jo ndak talok dinyo dah, Pak. Lai ibo awak mancaliak, awak lah gaek, kuangok lah sasa. Lah baun tanah, lah pikun, pakak. Mato ndak tarang dah. Akhia diterangkan oleh Jibril, "Jangan engkau kaget, Muhammad, itu sebagian contoh nanti ko, ah, sebagian umatmu makin tuonyo, makin rakus, lobo, tamak, serakah dengan jabatan, pangkat, dan kedudukan." Kan ado urang, Pak, lah gaeknyo pangkek ka pangkek jo pangana. Umua lah sakian, Pak, maju je jadi pak desa. Kalau jadi pak desa, model baliau ko mudo gagah. Ha, indak tapiliah pak desa, Pak. Pamilihan pangurus masajiknyo sato, Pak. Indak lah, ha, TPA-nyo sato. Indak jo, ado Karang Taruna. Ha, jadi Karang Tarunanyo, Pak. Indak jo, ketua futsal umua 79. Umua lah 79. Indak jo, Pak. Ado kesenian randai, rabab, sagalo macam, inyo ketua anda. Indak jo. Mambananyo, dek dak ado den jabatan siak lah. Ketua rundo malam patang kami. Jadi ketua rundo anu jo. Padahal iko pangkek ko akan wak pertanggungjawabkan di hadapan Allah bisuak, Pak. Ndak bagarah, Pak. Mako sumpah ndak main-main, Pak. Tidak akan memberi dan tidak akan menerima. Bayangkanlah, Pak. Nah, sumpah tu. Kalau lah sumpah ko, Pak, ka ateh ndak bapucuak, ka bawah ndak baurek, di tangah digiriak kumbang. Cameh awak, Bapak dan Ibu. Mako, kalau lai ado nan kuek ko, ah, nan kuek ko maju dahulu. Awak ka tangan bimbing-bimbing jo nan tuo-tuo ko. Apo lai cara-cara nan lain tu? Kalau masajik ko memang harus awak nan tuo ko dibimbiang nan mudo. Nah, kan? Nanti ibo baiko ko nan lain tu, jadi ketua rundo lah gaya awak tu. Karang Taruna, bagai bayangan dah, kan? Mangare je nyo tu. Sabalum rapek dibalian urang rokok sabungkuih surang. Ado yang piliah tu lah, keceknyo. Awak dak sangka namo awak tetangga, yo baliannyo tu. Angok tu lah sasak tu, Pak. Ado acara di masajiknyo dak talok mandakek dinyo dak dapat. Dia apo nyo ingin model ko. Ha. Nah, maju je lah, Pak, dia kan. Ah, itu contoh rakus, Pak. Lihat tu urang nan model itu kiro-kiro kini lah. Nan urang jawab baco-baco. Lai atau ndak? Lai. Ha, kan jaleh, ya kan? Ah, namo urang dak buliah sabuik dah, Pak. Ha, masuak karuang awak tengok. Nah, ibu dan bapak jamaah rahimakumullah. Lanjut, sampai Sidratil Muntaha, ibu dan bapak. Oleh-oleh yang dibawa dek Nabi adalah solat yang lima kali sehari semalam. Sampai di bawah, Bapak dan Ibu, manjalang subuah. Sia nan mambatuan paristiwa Isra Mi'raj nan partamo ko, ah, itu Abu Bakar namonyo. Mako dapek galanyo As-Siddiq. Kalau ingin lo apak batua, ibu-ibu batua ko, yakinlah, awak akui bahwa Isra dan Mi'raj ko batua-batua tajadi. Nah, nyo sabananyo kalau kisah-kisahnyo 2 hari 2 malam ndak ka salasai doh. Ndak ka salasai 2 hari 2 malam doh kan. Cuman nan intinyo apa? Tingkian iman awak ciek. Karajoan solat nan limo kali sahari samalam ciek. Nan ciek lai nan paliang penting tu, sabalun Nabi di-Isra dan Mi'rajkan, nan dibarasiahan itu adolah hatinyo Nabi. Jadi, katiko awak akan malakukan solat, Pak, sabab solat tu adolah mi'rajnyo bagi urang mukmin, nan dibarasiahan pun hati awak dulu. Jan sasak jo angok awak mancaliak urang lain. Nah, iko kadang-kadang mancaliak ambo pakai saw model iko ko, Pak, kan? Ado jo kawan nan sasak angok ko. Nah, ko agak lain gaya Syahri Ramadan pado di GOR patang nampak. Patang ko ndak ado pakai serban, pakai bilo paja ko pulang di Makkah. Pulang di Makkah ambo kan nan diurus bayangan lah dek Apak. Padohal Bapak dan Ibu jamaah, kalau amuah Apak jan jalan ka tampek ambo, Pak, ibu-ibu jan jalan ka tampek ambo tu, ah. Ambo cubo mambukak lamari ambo tu, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, 12 alai serban jo sal ambo sadoalahnyo, Bapak. Duo nan ambo mambalinyo, Pak. Nan 10 diagiah-agiah jamaah. Jamaah siko nan alun pernah. Jamaah siko alun pernah. Awak dipagunjiang anu lah kadang-kadang. Jadi, ko hati ko juo, baru hati juo ndak elok lo. Sasak jo angok, Pak. Pasang kopiah haji, bo, sasak jo angoknyo, indak bakopiah, awak wirid indak bakopiah, pakai kain saruang apo? Ha, lah model urang gaek, nampak dek? Ha, pakai celana panjang, modern gaya buya, nampak dek, keceknyo. Ndak ado nan elok, Pak. Bairama, baimam, Pak. Kecek nan MTQ dek nyo, kan? Indak bairama, pokoknyo ado di balakang. Ha, dakek jo jadi imam ka muko tu. Ha, itu kecek kawan Bapak dan Ibu. Nan kaampeknyo, nan paliang penting, contoh dan tiru teladanilah sikap daripado Rasulullah. Ha, mulai dari nan ketek manuruik awak, apa? Nabi kecek, "Baiti jannati, rumah tanggaku laksana sorga bagiku." Tibo di awak mulai itulah, dah apa? Jo di rumah awak tu, Pak, laksana sorga. Nah, baiti jannati, makonyo Nabi ko langgeng samo Siti Khadijah tu, Pak, pisahnyo adolah pisah tambilang. Dek a ko, salah satu yang mambuek Khadijah ko suko, kemudian Nabi ko suko, mereka saling pengertian. Pulang Nabi dari mama, bapak dan ibu, sadang manga karajo Siti Khadijah tu di rumah. Itu lo nyo kakok dek Nabi, Pak. Manjaik Khadijah, nyo manjaik. Ah, mako ado awak danga-danga dari guru awak, manjaik buah baju ke karajo Nabi, Pak. Lai pernah Apak danga kajinyo tu, ah? Amun itu karajonyo, Pak. Manyasah karajonyo Siti Khadijah, Pak. Manjadilah nyo ko, ah. Manyasahlah nyo ko. Mancucinyo, Pak. Mancuci lah ko. Mambuek bakmi nyo. Hanyo buek sarimi lah siko ko. Pokok lai samo-samo. Nah, di awak kadang-kadang indak, Pak, kalau tibo di awak ko, Pak dan Ibu jamaah, baa ka manyabuik baiti jannati, Pak? Jujur jo, Pak, minum teh talua ma nan acok, Pak, di rumah pado di kadai? Nah, kan ndak tajawek dek Pak, dah. Sebab urang rumah mancaliak, jan jawek dah, gitu. Urang rumah mancaliak, dah, jan dah tajawek tu. Nah, tabukak rasio awak tu dah, gitu. Acok awak di kadai. Kalau Nabi ko datang pulang tu, Pak, maleh Nabi kalua bayangan sanang mancaliak urang rumah. Sampai mancuci, manyasah tu ditolong dek Nabi, Pak, bayangan lah tu, ah. Kok nyampang tibo di awak di Minangkabau ko, Pak, urang rumah ko manyasah, lansuang lo ko manyasah katiko itu, Bapak dan Ibu. Nampak dek urang lain di mintuo, sanang dek muncuang dek dapek minantu, kan? Samo urang nyasah. Nampak dek anak, iyo sayang ka amak awak matinyo. Tapi nampak dek kanakan awak keceknyo. Ui, lah babayo mamak awak nyo. Kacang tu lah babayo, babayo. Pas ambo datang ka sinan tu, ah, rayo sadang manyasahnyo jo bini lah makan cik rondang. Anu kecek ado kawan lah cik rondang. Waduh, awak sayang ka urang rumah. Nah, tu beda. Jadi awak nikah ko kadang-kadang, Pak, ah, kalau sabulan partamo, ayo bulan madu namonyo. Bulan manih ajo, Pak, bulan madu ko, Pak, bulan partamo. Bila masuak bulan kaduo ko, ah, lah bulan ampadu ajo sado. Lah paik ajo sado lai. Siko ampadu paik Pak Desa tu dak? Iyo, paik. Alah, barang padu jo lai. Nan balanjo anak, nan balanjo iko bini, parangai bini kan sama jo pangana adonyo. Ah, mudah-mudahan keluarga kita juga seperti keluarga Nabi hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Barangkali itu sajolah wirid awak malam kini, Ibu dan Bapak. Ambo bukanlah cadiak jo pandai, nan ilmu di Tuhan tasimpannyo. Kalau sentiang tolong dibilai, tandonyo kito sandiko. Mano sagalo niniak jo mamak nan gadang basa batuah, kok salah, maaf pabanyak. Yang qadim itu sifatnya Allah. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.